Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 28 Jun 2021. Batang berita, Ejensi Pemansang Adap Utara NRDA udah diagihka 5 juta ringgit dikena ngemanahka Palan Matau Imigresen CIQS Tedungan. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, projek nya dipelabaka deka tembu bulan November taun tu. Kerana yang lama itu perlu diganti, berbahaya. Kita tak mau itu perkara-perkara buruk berlaku, jadi kita telah pun bagi keutamaan. Mereka tidak ada peruntukan, jadi ini adalah pintu masuk dan peranannya begitu penting sekali. Dan kita mahu pegawai-pegawai kita yang bertugas di sini dalam keadaan yang selesa dan selamat. Iya bejaku munyi nya udah ke nyuak pemeri bantu pemakai ngagai raban terabai menua ke gawa ba Palan Matau Imigresen CIQS Tedungan Limbang Hari Lima tu tadi. Palan tu nyadi pintu penama ari Miri nengah Brunei Darussalam. Nambah ke jaku iya, Datuk Amar Awang Tengah madah, iya mega udah minta Direktor NRDA berandau enggau Sarawak Energy Berhad, SEB, ngaduka generator ba palan nya. Jadi saya telah pun minta Datuk Ubaidillah selaku pengarah NRDA untuk berhubung dengan pihak SEB macam mana cara untuk memperbaiki, memperbetulkan keadaan itu. Dan jika perlu kita beli yang baru, kita beli yang baru. Okey? Dan ini adalah penting kerana ini adalah pintu masuk untuk kita di Limbang ini melalui darat. Berita nangkan ketu. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi bisi datai ngabas palan meri vaksin PPV Balai Mensia Mayuh Kampung Sungai Ladong kena hari Enam tu tadi. PPV nya belabuh dibuka sehari tu nyentuk 30 Jun enggau 2 Julai lalu dipelabaka ulih meri vaksin ngagai 500 iku dalam kandang sehari. Datuk Julaihi ti mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Sebuyau maya nya bela ngenataika jaku terima kasih ngagai raban terabai menua ke nentuka pemujur pengawa meri vaksin ba Sebuyau. Nampung isi berita. Pengeransing raban terabai menua ke gawa di Mukah mengkang nerima basa sereta disukung Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak, Datuk Hanifah Hajar Taib. Empai lama tu tadi, Datuk Hanifah ke mega Kaban Parlimen Mukah sekali agi nganjung 413 kambut bantu pemakai enggau 200 kuta ai irup ngagai raban terabai menua dia. Kelimpah ari nya, bantu mega diberi ngagai sida ke dipelaba PUI enggau kontak semak kes ba beberapa bengkah palan kuarantin di Mukah. Palan ke nerima bantu iya nya Palan Kuarantin enggau Ngubat Covid 19 Lubah Berampit PKRC PMU, PKRC Camberlia, Palan Kuarantin Camberlia Politeknik, Raban Terabai Menua ke gawa ba pengawa ngempang jalai SJR Jebungan, SJR entara Dalat Mukah enggau raban ke gawa ba Palan Kuarantin Kingwood Resort Mukah. Agi nampung isi berita. Adun Muara Tuang Dato Idris Buang enggau raban First Response Team, FRET, Dun Muara Tuang datai ngabas raban terabai menua ke gawa ba SJR di beberapa bengkah genturung pendiau ba sitak Dun nya malam hari Enam tu tadi. Tu nyengkaum SJR Kampung Murut Pelaman, Kampung Tian Sekawan enggau Kampung Tian Mawang Serian. Maya nya iya bisi nyuaka pemeri barang pemakai enggau ai irup ngagai raban terabai menua ke gawa dia. Dato Idris Buang bela minta mensia mayuh dia besaup nitihka atur operasyen standard SOP sekumbang atur mindah betagang PKP tu. Di Sibu, program vaksinasyen mindah ke diatur dua hari berunggu ba PPV Cheng Ang Church, Kuong Hua, Sungai Sadit nerima timbal ke manah ari mensia mayuh. Chairman Parti Seati Rayat Sarawak, SUPP, Pampang Bawang Assan, Senator Robert Lau Hui Yew madah, Opis Menteri Pengerai Sibu mega nambahka penyampau dos ba hari kedua program nya bepun ari pemayuh sida ke datai betuchuk vaksin. Kita sini target untuk tiga hari ada 3,000 orang. Lebih banyak ialah untuk orang penduduk di sini, tempatan dan orang yang umur yang lebih besar. Tapi dari kita punya tengok list dan yang orang ada hadir, memang lebih sekarang ialah orang yang middle age lah, 40-50 ini macam. Saya kira ada lebih orang tua punya warga emas sudah ada divaksin, disunting di Indo Stadium. The last 2-3 months sudah disunting. Tapi kita pun ada terima separuh punya orang tua belum register, tidak mau pergi sunting. Tengok kita ada data sini, dia orang sendiri datang sekarang. Macam satu contoh kemarin, satu orang tua 93 tahun tidak mau pergi sunting. Tengok kita sini ada, dengar ada, dia pun tidak mau register. Pergi pasar cari dia doktor, cek dulu sehat atau tidak sehat. Doktor say boleh sunting, dia baru datang. So yesterday dia ialah last lah, nombor 800. Maya dirandau UKAS udah ke ngabas program nya kemari, ia megang ngelalau mensia mayuh bak menuanya ndak mending ke jaku acuak orang bukai, ti nempak cerita ndak manah tentang vaksin COVID-19. Jangan dengar itu hal lah. Kita semua dari masa kita lahir sudah ada imunisasi jab sudah. Tiga, empat jab. Ini pun macam one of the step kita mesti buat punya. Ya? Semua orang ada. Jangan dengar ini anti-vaksin. Keluar kasih divaksin. Pemberita UKAS maya tu belak bisi ngerandau beberapa ikut penerima vaksin ti madah kediri berasai lantang udah ke betucuk vaksin COVID-19. Selamat pagi, nama aku Innocent, saya anak Kulin. Jadi hari tu aku ngambil vaksin. Ati aku asal senang lah udah ambil vaksin. Laban aku tu sikit kan ngambil vaksin. Kau awak ke boleh berjalan kingkia-kingkia ngambil vaksin tu. Awak ke nang awak lah, awak ke bakal polis nanya nama udah ambil vaksin. Ah, udah kita. Ah, kita boleh nitih ke orang, orang dah ngambil vaksin, kita ngambil vaksin. Ah. Jadi kita ke bedau nyampe vaksin. Nyampe vaksin apa dia? Jadi aku presiden jamu. Jadi aku berasa gagal lah udah vaksin semua. Dan jadi ke kalau kawan aku tahu vaksin vaksin meh. Ngicak ke nyamai gayu guru guru nyamai semua. Assalamualaikum, saya Nedi binti Sali. Saya bersyukur telah divaksin. Terima kasih Kerajaan Negeri Sarawak. Saya syukurlah saya telah divaksin. Tak ada apa-apa pun, okey je. Berita nangkan ketuk. Siti Gerempung Ukai Dikuasa Perintah NGO Kuching Food Aid datai nyawap ngelempung ketating belanja mensia mayuh di Beladin ketegal PKP. Gerempung tu bisi nyuak ke pemeri 200 kambut barang pemakai ngagai tiga buah genturung pendiau, ianya Kampung Hilir Beladin, Kampung Tengah Beladin, ngau Kampung Hulu Beladin. Koordinator Kuching Food Aid Maria Mahemat Madah, bantunya diberi ngagai sidak kekurang penatai pemisi yang kaum orang tuai, indai tunggal serta ia kebukai. Assalamualaikum, kami Maria Muhammad, koordinator untuk Kuching Food Aid. So sekarang kami berada di Dewan Al-Amin Beladin dan hari itu Kuching Food Aid mengadakan misi penghantaran dan agihan untuk 200 set makanan, bantuan makanan asas yang merupakan tambahan kepada mereka yang berada dalam kumpulan sasaran, iaitu kumpulan golongan emas, fakir miskin, asnaf, ibu tunggal dan sebagainya. Jadi 12 sukarelawan telah bersama dengan Kuching Food Aid hari itu untuk mengagih sebanyak 200 bungkusan makanan asas yang terdiri daripada beras, gula, minyak, telur dan sebagainya. Jadi kita ada majlis simbolik penyerahan kepada ketua kaum dan ketua masyarakat di situ sebagai tanda berterima kasih dan penghargaan kita kerana membenarkan kita untuk memberi sumbangan kepada sidaknya. Maya diranda UKAS berpengawal ngelai nyuak ke pemberinya kemari, koya. Pemberinya diberi ari raban korporat orang bertubuh siku ngau kerempung bak negeri Sarawak. Pengulu Kampung Beladin Mahbang Labe Maya dirandau madah kaya berasai gaga serta berterima kasih ngagai gerempungnya ke datai ari Kuching nganjung pemeri ngagai mensia mayuh di pusat. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pagi tu kita dalam program menerima bantuan daripada NGO Food Aid dari Kuching yang diketuai oleh Puan Maria serta rombongan. Jadi mereka ini datang ke Beladin untuk menyampaikan bantuan berupa bakul makanan untuk penduduk Kampung Beladin sebanyak 200 set bakul makanan. Jadi kita mengucapkan terima kasihlah kepada pihak NGO Food Aid dari Kuching yang diketuai oleh penyelarasnya Puan Maria serta rombongan. kena datang ke Beladin untuk menyampaikan bantuan untuk penduduk-penduduk kampung Beladin yang amat memerlukan sekarang, terutama sekali semasa pelaksanaan PKP di kampung Beladin ini. Pengari peranak Kampung Beladin, Zakaria Mos, belak beterima kasih ke pemeri ke dianjung ngagai sida maya nya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Zakaria bin Mos ya, mewakili penduduk Kampung Beladin. Dengan kesempatan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih pertamanya kepada pihak Kerajaan Negeri Sarawak ya, dan seterusnya kepada semua NGO yang telah sudi menyampaikan sumbangan ya kepada penduduk Kampung Beladin khasnya ya, sempena dengan PKP COVID-19 ini ya. Dan saya rasa usaha murni ini, usaha menyampaikan sumbangan ini harus kita teruskan dari masa ke semasa kerana kesan daripada PKP COVID-19 ini sangatlah begitu terkesan sekali. Ngalih ngagai berita COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS netap ke pemutus atur minda betagang PKP dilanjar ke bepuan ari penyampau kes positif COVID-19 mengkang agi nambah kelimpah SOP ngelamatu agi dikena. Nitih ke penerang media JPBNS, Sarawak kemarin megak ngerekod 513 kes baru COVID-19 tinambah ke semua penyampau kesnya dia tu manggai ngagai 63,824. Hari penyampaunya 333 atau ke 64.91% ditemunya di Pelilih Sibu, Telang Usan, Bintulu, Kuching, Enggau Bau. Pelilih menua tinggal rekod ke kes baru bakal di Ayan Ketuk. JPBNS megak madah ke bisi 3 kes positif naban kenyawa, alai penyampau kes naban kenyawa nambah 404 ikut nakak kemari. Kelimpah harinya, sitik kluster ditentu ke punas, ianya kluster Setunggang Lundu. Pelilih Kabong udah pulai berbaliknya di zon oren ari mirah, lalu dalat ari zon kuningnya di zon oren. Berpenerang media ke sebaka, JPBNS madah ke nembiak ke dekat pulai nyambung pelajar ngagai menua bukai, lalu dekat bertucuk vaksin tau ngenatai ke peminta sidak ngagai CITF Sarawak dengan email citfsarawak@sarawak.gov.my lalu disempulang ke ngau penerang baka di Ayan Ketuk. JPBNS belak netap ke pemutus atur mindah betagang PKPD bakal di Ayan Ketuk. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Viviana Lena ngau bala kru bulletin. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu kita subscribe UKAS channel di YouTube.